Tuchun caan ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka hun rel lai. Hmunkhatnak cu Luka thawngṭha ngan pakua a hme 23 in ka hun rel lai. Cun annih cu an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifate in nan vailamtah kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah mah himnak lawng a ruatmi cu a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a sungmi cu khamhnak kha a hmu lai. Mi pakhat nih vawlei hi a dihlak in co sehlaw, amah cu lotlau ṭung sehlaw asiloah rawkral ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Dang pakhat cu Filipi ngan pakhat a hme 29 kha si lai. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Caan tawite chung ti hi ka tilmang kan hnulei zong kha minute 25 chim ka timi ka vun dih le cangka in khan mino pawl nih sayapa nihin chun cu minute 40 le ti hrawng na chim na tein a ṭha ngai ko tiah khan an vun ka ti i an hun ka chim duhmi ca mi hi phungchim sau deuh minute 30 hrawng 35 hrawng a ṭhum kho te hnga maw ti ruahchannak han ka capo mi ṭheo lai tiah ka ruah. Nihin zong hi minute 25 hrawng ka vun i tim lai nain ka vun luan te hoi hnga dik maw ka thei lo. Ka vun luan deuh sual si cun a ruah zia ka thiam te uh ti kha chim ka hun duh. A poi lo nan ti nain minute 25 chung i kan chim khawh lomi khi minute 40 kan rauh zong ah khin a zeipi kan chim kho hlei ti lo bia timi hi maw mifim nin timi hrimhrim khin caan tawi ti chung na ron na ron na chim khawh lomi caan saupi na lak zong ah khin a zeipi ngai na chuahpi hlei ti lo ti khi an ti va si lo cu ka thei lo. Hai Zeikhom song ah caan tawi deuh lak kaa zuam lai, sau deuh sual sinan ka ngaihthiam lai ti kha hun chim ka duh. Tuzing ka chim dingmi hi a luan cia kum hnih ah ka chim cang, 2022 kum hram thawk ah si rua tiah ka ruah. Ka chim cang i ka hun chim ṭhan lai nolh tlangpin mak chim ciami kha tam deuh cu ka vun nolh lai nain zakhat a 90 hrawng nan thei ti lai tiah ka ruat lo. A theimi nan um si si cun phungchim hi ṭha tein a rak ngaimi nan si tinak si lai i vai Elvis pa na rak chim kha ka theih ko tiah pumh di zong hak rak ka ti te law. Kum hram thawk si thim kum zong a si caah ni zan in mah kong hi ka chim ṭhan ko lai tiah biathehnak ka ngei. Ka timh ciami kha ka let ṭhan i hi kong ah hin zeitin dik ka lung aa vun i thleng ṭhan. Atunai Bible cacang kan relmi ah khan Jesuh nih a timi cu zulh nan ka duh si ahcun nanmah le nanmah kha nan i hlaw lai. Nan duhnak, nanmah le nanmah duhnak zulh kha nan i hlaw lai. Cu hnu lawng ah nan ka zulh khawh lai. Ti si khatlei kan vun relmi Filipi i kan vun relmi tu i Khrih ca rianṭuan thiah kan si tikah a zum lei lawng si lo, a ca tep in zong hi aa tel chih ti kha si. A fiang ngaimi cu zulh a ka duhmi nih amah duhnak kha i hlawt in keimah ca temhnak tuar kha mah lam kha a zulh lo si ahcun zei ti lam hmanh in ka zultu nan si khawhnak a lam pakhat hmanh um ti lo ti kha a kan ti duhmi cu si. Fiang tein hrilhfiah zong a hau lo, thluak ṭhat ngai zong a hau lo. A ca khi Lai ca te si, Mirang ca zong si lo, Kawl ca zong si lo i hi ti vun rel ah khin zapi nih fian khawh dihmi khi a si. Mah le mah duhnak i hlawt hmasa loin Jesuh Khrih hnuzulh khawh si lo timi cu mifim hna caṭialmi vai chak chen len zong kha a hau lo. Mathai thawngṭha a ngan pahra hi 37 pariat ah khan a timi cu ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Vawlei cungah kan dawt bikmi hna kan nunnak bak an si. Pastor man nih kan fale cu kan nunnak bak an si ti sim keimah zong ka chim tawnmi cu Khrihfabu le na fale ti ah hin rak ka thim tawk law ka fale hi ka thim ko lai tiah. Voi hnih voi thum hrawng chim cang cu mu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih kan tahchunhnak bak an lakpiak. Zeitluk na mah duhnak i hlawt a herh timi kan theihfiannak dingah vawlei cungah kan nunnak tluk i kan ruahmi hna kan nupi le kan fale kan nu le kan pa hmanh kha keimah nak nan dawt deuh hna cun a zultu nan si kho lo ti kha Jesuh nih a kan ti hi challenge a ngan taktak mi a si kho ngai hnga maw mi cu nu le pa kaltak fale kaltak i amah zulh timi cu a sullam khi si hnga ti khi ruah khi tampi um. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah kanmah duhnak i hlawt hmasa a herh ti tu kha a kan langhter duh si ti khin thazaang vun lak hna sulmah cun fiang men lai tiah ka ruah. Minung kan sinak in kan duhmi tam tuk. Keimah hmanh hi a zeidang cu chim rih hlah, pastor ka si ka hin mino pawl khan fung tawng hlah tiah kan ti lamang cu maw. Eh, kan vei lamang keimah hi ka chim cang kha, pastor ka si hnu ko ko in hin Facebook thai hi ka hmang vi hi ma si ka chim ngam ti lai ma mi nan fung tawng hlah in nan fale cawn piak hna vai TV cu zoh tan ha hmang hlah, nan fung tan ha tawng tuk hlah ti hi keimah nih ka hlot hmasa lo si ahcun ka chim ngam ti lai lo ti zong hi keimah le keimah hi ka ti caan um. A zei dang sa keimah pastor hmanh in kha fung nak in khan fung ka keimah duhnak ah a tla ve cang. Inn ka ṭin bak in khin sofa cungah ka vun ṭhu i ṭhutdan cungah mu ka ṭhut dan hmanh khi vei ṭhut sawsawh si lo khin zau nawn in kan chan tling nem ka vai ti ka zau i mah khan control ka lak i kan nu nih a ka tim khi khi a ṭin na cang ka control a lak lai zau cang lai khi a ka ti tawn i caan zong rak kan pe ngat zeidah vai lai ti hi keimah tu hi kan nun nak sik tak ve a zei dang cum ni seh kha hmanh kha keimah zong thlacamnak in zeitin dah ka kaltak khawh deuh lai ti khi thazaang kaa lak ngai a hau ti khi ka ruat tawn. Nanmah cio zong kan duhmi thil hi a tam tuk lai. Minung kan sinak in Pathian bia he aa kalhmi, Jesuh Khrih cawnpiaknak he aa kalhmi kan duhnak kan tei khawh rih lomi thil hi kan nunnak ah tam tuk a um lai. Cucu nan tei hmasa hau ti kha Jesuh Khrih nih Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Phundang chim si ahcun minung nih zapi nih kan tei khawh lomi cu kan hnulei zong khan ka chim tu tan zong vun nolh ṭhan ka duh komi cu mah le mah duhnak kaltak timi cu mah le mah thangṭhat i kawl duhnak kha kaltak in Pathian tu kha zeitin dah sunparnak kan pek lai ti kha biapi ngai ah a chiah. Phundang in chim si ahcun Pathian sunparnak pek timi cu kan hmaika Pathian cu a mipum in kan hmuh lo caah thangchiat a um tikah maw Khrihfabu ah pakhat khat thil poipang a um i buaibainak maw pakhat kha sungtlaknak um tikah kanmah nih cucu i phorh in midang sualnak kawl si loin amah ruang a si, annih ruang a si, khati khan ka rak ti a ngai lo, a khan ka rak ti ko i a ngai lo, anmah ruang a si tiah pakhat le pakhat i puh loin eh kha kan zapi palh si, hruaitu bik simi nih keimah palh si vei ṭhatnak khuak hang hna usih, i mawhchiat hlah usih tiah mah nih thangchiatnak i phorh in a herh si cun thangṭhat awk thil a um tikah mah zong nih cu zong cu thangṭhatnak i lak loin rianṭuan ṭi hoi kha zeitindah kanmah tu nih thangṭhatnak kan pek hna lai i kan lawmhter hna lai i mi zong nih zeitindah an ṭhatnak an hmuh khawh lai tiah vei kan ti lai mah nih kar hlan hmasa lengmang khi Pathian sunparnak pek timi cu sullam cu si hnga. Zeicahtiah cu lam lo in cun kanmah nih zei ngaingai sunparnak kan pek khawh min lo cu mu. Hallelujah, hallelujah tiah au lengmang i he tiah thangpin thla cam lengmang i thangpin hla sak i a leng i mah thangṭhatnak i kawl lengmang ṭung kha cu a hmaan bak lomi a si bak lomi khi rak si hnga. Cun thla zong thla zong fak pin cam ding, hla zong thangpin sak ding. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nanmah thangṭhatnak le na kawl lai lo. Thil pakhat poi pang um tikah mi sual kawl duhnak le pastor zong maw eh ku Simon pa cun si ca si ti bantuk, pa thla sung pa si si bantuk, Elvis pa ma cun si ca si ti bantuk kanmah le kanmah kha i mawhchiat lo ne. Elvis pa an mawhchiat zongah Sia David nih a amah mawhchiat hlah kha, amah palh si lem lo, kan zapi palh si, kanmah zong mah cun kan si tiah pakhat le pakhat i huh i mah cu palhnak cu zeitindah kan sersiam ṭhan lai ṭanṭi hawikom tu zeitindah thangṭhatnak kan pek hna lai ti kha Pathian sunparnak pek cu a si. Cu bantuk lungput nan ngeih hmasa hnu lawng nan ka zulh khawh lai ti Jesuh nih. A har ngaingai. A fawi dawh ma kha. Nanmah ca cun rio nanmah ca cun hei ti tikah kan nih pastor kan hei si ca khin mu. Pastor he cheu kan cun vanmi bantuk phun a khin a kan ruatmi zong khin an um cu. Sihmanhsehlaw kan rak si ve hlei nai sai lo ning hi kanmah ti hin kan i hngalh i atu ka chimmi pawl kha keimah nih ka tuah kho lai ma cun tuah kho lai nai sai la ar tuk ar tuk a ṭih zong ka ṭih ngai ngai mi ka rianṭuannak ah hin mi hi harnak ka pe bik thil a si te sual lai maw ti khi ka ruah ngai ngai mi ka si. Nunnak himnak lawng a ruatmi nih nunnak a sung lai ti kha Cathiang ah nangmah ṭhatnak naa kawl ruangah nangmah le nangmah sunparnak pek naa duh ruangah mi nih khin sunparnak an in pe hlei lai lo. Nangmah le nangmah ṭhatnak naa hmuh nangmah ti naa hmuh zong khi mi nih khin in hmu hlei lai lo. Nangmah le na chungkhar ca le nangmah ca lawng humhimnak ṭhatnak ca lawng naa tuak ruangah na si ṭha lai lo lawmhnak zong na hmu hlei lai lo i na nunnak zong sullam a ngei hlei lai lo. Nangmah le nangmah zawn hi i ruat tuk hlah. Na sung chin lai. Na ngaihmi thil zong nih khin lawmhnak an pe hlei lai lo. Na kawlmi thil thangṭhatnak zong nih khan lawmhnak a donghnak cun an pe hlei lai lo. Jesuh nih vawleipi hi co hmanh u law nan nunnak sungh ṭung si ahcun zeital a miak hnga maw tiah a timi khi si. Vawleipi kan co hmanh ah kan nunnak a rawhral ahcun kan sungh dingmi kan miakmi pakhat hmanh a um lo ti kha a kan chimh. Vailamtahnak timi cu zeidah va si hnga vailam tungpi kha thingpi kha va put kha a si lo ti cu zapi nih kan hngalh cu mu. Jesuh ca a herh ning in Pathian rian ah a herh ning in tuan ve temhnak harnak in ve thangchiatnak in ve serhsatnak in ve maw a herh caan ah lungfahnak zong si lai zeipaoh mah kha kan vailamtahnak cu a si ko hnga. Kanmah duhnak kan i hlaw lai. Amah ca harnak in kha kan i tim lai cu hnu lawng Jesuh Khrih hnu zultu taktak cu kan si lai ti kha a kan chim duhmi si. Hi ka chim duhmi nihin ah chat pathum ka vun vai lai ka vun chim lai tampi nih a cin zong nih cin ken ṭhan men lai. Vailam tung hi kan i cit lai maw? Asilo cun kan hlonh lai maw? Asilo cun kan i put lai dah? Cu pathum cu hun chim ka duh. Micheu tampi nih cun vailamtahnak i put u ti lio ah a cit in cit aa timmi tampi kan rak um. Pastor zong caan tampi cu kan rak si men lai. Pathian rian timi, Pathian biak timi hi mah si ṭhatnak ah a kawlmi tampi kan rak mei. Pathian kan biak si ahcun kan dam awk si, kan zawtnak in a kan damter awk si, mah cucun kan sifah awk si lo mu. Atu tahchunhnak ah prosperity gospel a chim kong a chimmi hna ah khin tahchunhnak ah an min hei char ko no David lah ti pawl khi mu nan zumh bak ahcun nan zumh ning tein si ko lai. Amah kan biak bak ahcun kan rum lai ta kan sifah phung si lo tiah a ti bak mi khi an si. A va hmannak kan chim duh te kha theihthiam ding si. Sihmanhsehlaw Pathian biak paoh Jesuh Khrih hnu kan zul lai kan ti paoh ahhin kan lufak lai kan i tong lai i Hallelujah Bawipa rak damter kan ti paoh kan dam lai ti ruahchannak phun in Pathian biak kha a si lo ti kha dawk kan chim duh mi si cu. A ka ca tem innak tuar hi a si ee ti kha Bible a fiang tein a ti ko mi khi kan zum si ahcun kan zum ning in kan halmi paoh kan pek lai tiah ruahchannak he Pathian biak cu a kan deuh lai a kan deuh lai ti kha kan chim pah lengmang. Jesuh Khrih cu zeizong vialte tuah khotu si Pathian zeizong vialte tuah khotu si a tuah khawh ai pat tiah kan halmi paoh a kan pe lai ma pe hlah. Amah nih a zo lai i amah nih bia chah lai hi tin a ṭha a ti ning in khan thluachuahnak a kan pek lai maka kha lunglawm tein kan cohlan ding tu khi a va si. Kan hal ning paoh in khin zeitik hmanh ah a kan pe lai lo. Cucaah cun Pathian biak Jesuh Khrih nu zulh timi hi a zultu kan si caah kan tlam a tling dih lai ti phun in kan duhmi paoh a tling lai ti phun in khan thil hi a kal kho lo. Minung sinak in A thiam a fim a hngal a ṭha maw a piangthar a idea ṭha ti hi duh dihmi kan si. Mah cun kan i fahsak khunmi hi na piangthar lo ti kan i fahsak ngai. Zei ruang dah Laimi nih hin na piangthar lo ti hi mah tluk hin kan i fahsak hnga ti hi ka ruat. Kanmah hi ka ṭhumi hi na piangthar lo ti bak usalaw kan i fua lai cu. Mah cu zeidang deuh thil bia zei ruang dah mah tluk cun a fah hnga ti khi maw na piangthar lo timi khi vai Van Bawi Thang pa nih a hei ka chim mi hei chim ding si lo natin hei chim ko ning law vai kei hi ka tlamtlin lo nak tampi ve natin khi bantuk khi ka fah sak lo. Van Bawi Thang pa cun theilat vai ah khi khi ka lei kan thu ko khi vai a ka leng tawn vai vai nang hi chu vai hin pian thar sai lo bu hin pian sen na la ve te ko lai hi a ti. A ka ka pian thar la pian thar lo tu na theih maw ka ti. Kan ti a ka theih ko, kan zoh nak ka theih ko. Vancung kut ka hram na phak ahcun ka lai ka phan cang lai ti. Mah ka kai fah sak ding si lo. Zeicah tiah kan i pehtlaih ning cu le kanmah kan sining kha kanmah tein kan i hngalh i kan si lo si cun kar hlan i thlacam i zeitindah Khrih na zul ṭha ka si lai ti tu kha i zuam ding khi si ko. Pastor ka ṭuannak ah hin ka ṭuan hoi he i theithiam loin kan um sualnak hnga lo zeidah ka ralrin bik a hauh tiah ka ruah tikah hin mah thangṭhat kawl duhnak lungthin hi ka ngeih sual sisi ahcun mah hihi ka pastor ṭuan hoi nih an celh lo bikmi a si lai jat ti hi keimah la keimah te hin vai warning ka pe. Zeicahtiah ka pastor hoinak in thiam co deuhmi, a thiam deuh, a hngal deuh, a ṭha deuh, a idea ṭha deuh timi lungput ka ngeih sual si si ahcun meeting chungah ka biachim ding a dang colh cu. Lumai, upa sinah ka biachim ding a dang colh lai. Upa sinah bia ka chim tikah ka pastor hoi pawl kha an ṭhatnak nakin an ṭhat lonak kha ka hmuh deuh cang lai. Kha nih khan bia kha tluang te chim ko ding zong khi kan i ruah lo kar ah khin mi thinhunnak in khin chim sual khi fawi te. Mah thla ka cam cu Bawipa ka minung sinak in ka tei kho lo i mi hi rak bawm ko. Nangmah sunparnak pek loin keimah sunparnak ka pek si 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 ahcun ka re thei lai. Ka rian ṭuan ṭu hei zong kan ṭuan ṭi thiam lai lo. Khrihfa upa bu hruaitu he zong hin kan ṭuanṭi thiam lai lo, rak ka bawm ko ti hi thla ka cam tawnmi si. Cucu cu rianṭuannak ah kan duhnak hlawt dingah aho ca paoh hin a biapi bik a si ṭheo lai tiah ka ruat. Mah cucu kan hlawt lo, kan tei khawh lo si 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 ahcun kan rianṭuannak zong ah hin buaibainak a herh loin tampi a chuak kho. Ka chim lengmang pastor zong hi Pathian rian hi kan ṭuan maw? Pathian rian Pathian tu nih hin dah kan innchungkhar hi a kan rian hi lahkhah tu hi kanmah nih kan ei i hi ti kan mun pawcawmnak ah kan hman i kan ṭuan ngaingai mi hi a um maw ti hi keimah le keimah a bik in ka hal lengmang ti khi ka chim lengmang cu mu. Ma cu ka lungtak a si i a caan caan ah cun lahkhah zong cu rak kan kaih ve hna seh ti cu kan dun an kan kaih ve si ahcun minung kan si caah kan tlam a tlin deuh ve tik ah khin kan vai lawm ngaingai. Kanmah pastor le hna cu am hi an kan kaih deuh ding si ko eh ti a thli tein kan vai ceih caan zong khi va um salong hngalh lo mu ka an ceih ka tinak cu si lo. Kha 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 minung kan si caah hmailei zong ah kan kal tak kho hlei lai lo eh sihmanhsehlaw aho paoh nih hin kan i check ṭhan hi a hau. Kanmah seremnak le kanmah duhnak hi maw Pathian rian kan ṭuannak ah kan kawl deuh. Cu kanmah sunparnak le kanmah ca ṭhatnak kha Pathian rian kan ṭuanmi nih hin rak kan ṭhathnem seh kan ti si cun rangtum i cit i a chak mer i kan duhnak hmun ah kalter motor mongh i kanmah nih control i kan duhnak hmun ah rak kan phakter khan aa lawh caah cucu cu vailam tung put si loin vailam tung i cit in Pathian rian kha i cit in kanmah duhnak le kalpi kha a si tikah cucu cu Pathian rian ṭuan tiah mi nih an kan ti lio ah ṭuan si loin maw a cit tun kan rak cit sual maw ti kha a pakhatnak ah hun chim ka duhmi cu si. Mah cu Matthai thawngṭha ngan paruk chungah vai ah Jesuh Khrist cu mi depde mi depde tiah kan mi depde timi hi khuika David Van Bik nih hin a va lak i depde timi hi khuika na a thok ti zong ka thei lo. Mi cu mi depde hna bawmh ning maw mi depde hna thlacam mi depde hna rawl ulh mi nih rak kan hngal hna seh a piangthar kan ti hna seh thil ṭha pei a tuah hi kan ti hna seh ti vai Pathian rian a ṭuantu pawl kha Jesuh Khrih nih cun vai depde tiah Matthai thawngṭha ngan paruk chungah a kan auh maw? Cucaah cun a pakhatnak chim ka duhmi cu a putput lo in kan i cit sual maw vailamtah hi ti kha pakhatnak a hun chim ka duh. Pahnihnak ah miseu nih an bu kho lo i kan hlot. America pastor tampi a tam tuk hi America pastor nih phuak ti si annih cu ngoi khi kan ti lai mawhchiat awk an ṭhat lonak zong cu tampi um lai ruang cu Khrihfabu hi an thi thluahmah an thi thluahmah tikah mah vai ke pastor zong cu ṭuan lengmang awk zong a um lo zong pakhat si lai. Pahnihnak ah nih cu pastor rian kha pom nun pawcawmnak professional bak zong cun an hmuh ve caah ṭhihruai ning kong zong ma lakah kong zong ma an buai ve caah a phu lo tiah an kaltak mi zong kha a va si lai. A thong thong in an kaltak. Run away pastor tiah an auh hna ma kha catialnak khin mu run away pastor timi cu a tlimi pastor ti khi si. An harnak cu kan va hngal kho hna lo. Cun rianṭuantu volunteer in rian fialmi hna tampi zong nih a ruang tampi ruangah vai an kaltak. Te ka cu tikah tukum kan i thim i rian a chiami vialte kha vailam tung a hlotmi nan si tiah kan ti duhnak hna si lo. A ruang cu Khrihfabu rian le chungkhar timi kha cuai nan thlai chunh ve tikah a ṭuan kho rihmi an um ko caah kei hi ka chungkhar sining hi tin a si caah dang nih ṭuan ve rih ko hna seh tiah nan hoihmi hna zong tampi a um kho. Rian ṭuan ning nih a pek lo ruangah maw second shift nan ṭuan zarh pani hna nan ṭuan chi zarh tani hna nan ṭuan chi ruangah ka ṭuan si ahcun ka pumpe kho ṭung lai lo na nok ka si lai tiah nan ti ruangah vai a ngolmi zong kha nan um kho an an um an in theih hna maw? Asinain mi cheukhat cu a pastor te hi zei man rel an me hi an huam tuk te maw an kan ruah hei ti le maw tangka fang kan muh tuk lo ne kan va tuan le mi ne kan thangchiat ding la sung tuk hei ti bantuk khi nan mah te nan i theih lai kan i theih lai kha bantuk ruangah Ṭuan huam lo tiah a timi kha kan um sual maw? Mah cun ṭuan ko nain ṭuan cuahmah lio ah i theihthiam lo ruangah maw maw pastor zong hi bia hi i sum u nan kan ti e kan ti kan i sum kho hlei lo. Nan ruahnak cu tam tuk sim hlah law hmailei ah hin kan i pumpe kho ti lai maw pumpe kho ti lo ti zong hi kan i pumpek khawh lo caan hi phan ti lai inn ah thlacamnak te hi nan kan hnek zongah nan kan hnek khawh lo caan hi phan ti lai dawkaw i ralring deuh tu nan kan ti e kan ti zong kan i ralring kho deuh lai lo kan hol lengmang tikah lungdonghnak hi pastor hmurka zong nan theih caan tampi um ko lai. A ka rem lo hi ta tiah nan i ruah caan zong um bak lai. Rem lo cu si theng lai lo. Pathian nih a ka theih. Kan rem lo mi hna cu man um lo keimah pumpak maw? Nan um hrimhrim lo sihmanhsehlaw biachim kha ka thiam ve lo. Ka duhnak fak ve caan caan ahcun cian nawn in ka holh ve si sen ah a ka rem lo mi hi a ruahnak hi phun dang pi kal tiah i ruah hi a fawi tuk. Sihmanhsehlaw kan si ma kan rak si lem lo. Nan mah cio zong kha nan sin ti hna cu nan duh theng lai lo. Sihmanhsehlaw i theih sualnak timi cu tampi um lai. Hawikom sin zong an um lai khi Khrihfabu dang nih khin harnak khin kan pe lem lai lo kanmah le kanmah hrawnghrang kha A si lai i ngaihchiatnak kha nan ing ti lai i mi ca pastor ca ma ka ṭuan, Khrihfa upa ca ma ka ṭuan. A cu rian cu za seh. Ti khi fawi te. A ngaingai ti si cun pastor ca kan ṭuan mi cu bak lo cu. Upa ca kan ṭuanmi zong si lo, aho ca kan ṭuanmi hmanh si lo. Pathian ca kan ṭuanmi kha a si i vailam tung kan pu kan ti tikah cu kan vailam tung putnak cu a zeidang pi khi si lo ah cu vailam tung kan putnak cu kan hawikom kan hawinu kan hawipa he maw i hmuh thiam lonak le an hmurka bia an chim thiam lonak le an holh tamnak le an zai tamnak te hna vailam tung kha Khrih nih a kan putter duhmi cu a si ko lai. A dang pi khi um lai lo. Cu tikah za seh kan ti si si ahcun Bawipa na vailam tung hi a rit tuk a phor kho ti lo a za cang ti hlonh he khin aa lo he ti. Kha bantuk kha minung mithmai kawltu khi si deuh. Pathian mithmai rak zoh loin maw Khrih mithmai kha zoh loin maw minung mithmai pastor te mithmai maw upa mithmai maw rak kawl i kha rak hmuh ti lo tikah ngol i ngoltu khi minung sinak kan tuah sin rak si deuh cu Pathian mithmai tu khi zoh deuh ding a rak si. Peter zong nih a hlonh. Cu Jesuh nih fiang tein a chim. Ar a khuan hlan ah voi thum na ka hlawt lai ti Peter nih zum lo. An vun tlaih taktak tikah nu pahnih nih a pakhatnak nih nangmah hi Jesuh hnuzultu kha na si ve ko ti a ti tikah ka si lo ka si lo na chimmi hi si ti ka thei lo ti ka dang ah a kal. Pakhat nu nih rak ti ṭhan tikah mi zapi theih rak ti ṭhan tikah Baibal ca a ṭial kha mu. Mah mi pa hi a theih hrimhrim ka thei lo tiah chiat ka sak ti cu mu. A voi thumnak an ti ṭhan. Ka thei lo ka lih ka sim si Pathian chia ka ser seh ti bakin voi thum tiang Peter nih Jesuh Khrih a hlawt. Aa ṭih bak ve mi cu an ka hrem ve lai an ka thah ve lai ti kha minung sinak in a ṭih tuk ve tikah a minung sinak nih a tei bak ve tuk ve tikah a hlawt. Sihmanhsehlaw Peter nih a hlaw lan ma ticun hlaw lan hlah a chang ṭhan. Vailam tung cu a put ṭhan i a thih tiang anih cu a tuanbia an ṭialnak ah bittaling ka thlai tiah ti bittaling an thlai ti si mu an thah an thah lio zongah Peter cu minung kan sinak in caan tampi cu a kan nenh caan le a kan tei deuh caan hi a um ko lai. Ah za seh cu tangka fangkhat hmanh nih le ei lo. Kan nupi le kan fale kan kaltak hna, kan chungkhar rian tam tuk kan tlolh. Cu i hi ti ti lengmang thangchiat lengmang. Pastor zong nih pastor kan si ti a thinsau hlei lo. Ka huam ti lo ti khi a fawi vailam tung khi hlonh sual khi a fawi te. Thazaang i lak ṭhan lengmang hna usih. Peter tuanbia hin Peter zong nih a lak ṭhan i a thih tiang a kalpi ṭhan ti kha a pahnihnak hun chim ka duh. Pathumnak ah zumtu taktak a simi nih cun an i put. Cit zong an i cit lo, a hlonh zong an hlonh lo. Lunglawm tein harnak zong kha an in, thangchiatnak zong kha an in, hmualphonak zong kha an in, mi hmualphonak le mi thangchiatnak zong kha a he asicun an va chawn hna i keimah ka si ee tiah an ti an phorhpi hna. An thangchiat zong ah an sualnak kha an hmuhpiak hna lo. An ṭhatnak tein khan an serpiak hna i zeitindah Khrih nih a kan pekmi harnak hi kan i hrawm lai, kan i chaan lai timi lungpit he kalpi khawh an i zuam. Filipi ngan pali mi hlei thum ah Paul nih Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Harnak zei bantuk a tlin voi zongah a khim tein ai awk ka ngaih zongah ka ngaih lo zongah a zei bantuk ka tuar zongah Khrih thawngin Khrih caah cun amah thawngin zei thil paoh hi ka tuah khawh ko hna tiah a timi kha an i tlaih i an inmi harnak paohpaoh hi Jesuh vailam kan putmi a si. Khrih caah a si an ti. Kan chim cang bantukin in timi cu Zeidang pi khi si lo, kan hawinu kan hawipa le kan rian ṭuanṭi hawi sinin a rami harnak kha si kho. A dang pi khin Jesuh Khrih nih Pathian nih kannih cu harnak a kan pe lem lai lo. Daniel le hawile pathum zong nih Pathian an rak i bochannak le an rak zulhnak cu suimalem pi biaknak in cun mei nih rak kan kangh ko seh tiah mei kanghpi kha an rak i thim. Mei nih cun a va kangh taktak hna lo nain an a kan kangh taktak lai lo ti zong an thei lai lo. Kan kangh a kan kangh lai i atu bak kan thi cang lai ti khi ruah bu tein khin meiphu chung pei an rak i thim. Cu ti cun Khrih hnu an zul. Nang le kei Laitlang in hika hmun ah rak phan mi nih Khrih vailam tung put timi Khrih ca tem innak timi hi a chim awk teh kan ngei maw? A chim awk tal kan ngei maw ti khi question si. Ka kai ka chim lengmang cang. Pastor ka si na ten chim awk hi ka ngei huaha lo ti hi ka chim lengmang cang ka mu. Nan nih teh nan ngei maw? Kan ngei maw? Vailam tung kan pu ve ko, Jesuh Khrih hnu kan zul ve ko ti i chim awk te hmanh khi kan ngei taktak maw ngei taktak lo ti hi dawh i check khi a huh cu. Khrihfa hmasa hna cu an rak hrem hna tu Jesuh Khrih hi bia. Paul te hna pawl nih kha bia an rak chim ah khan nih cu hremnak la thahnak rak tuar si cu mu he. Mei nan rak khangh hna an thah hna khin tam tuk. Mah kha zong kha dawkaw ṭih hlah ti cu kannih cu mah chan kan si ti lo. Missionary ah kal ti ahohmanh kal huam ding kan lo, pastor zong kan kal huam ti lo. Kan thawh khawh tawk te kan hei thawh i si ko. Cu si le ta Jesuh Khrih nih ka vailam i put law ka zul u timi hi zeidah kan i put lai ti hmanh khi dawkaw kan i put ding mi hmanh khi dawkaw a um ti lo tluk a si cu. Cu i kan tonmi nih khat chut te harnak kha kan ing kho lai lo ti khi cu Bawipa hmai kan khap lai maw? Tukum a rianṭuantu thar vialte kan zapi tein rian kan vun ṭuan lai i Pathian rian cu nuam tein ṭuan phung si, buaibainak um lo tein ṭuan phung si ti kha nan i ruah men lai, a si lem lai lo. Nan ruahnak kha lo caan kha um te lai. Nan vun inmi harnak hi hlan pipu hna, hlan zumtu hmasa hna innak he tahchunh ahcun chim tlak zong khi a si te fawn lai lo i ka inmi harnak hi Jesuh Khrih hnu ka zul ve ko, Jesuh Khrih caah ka tem in ve ko ti chim tlak hmanh khi a si lai maw ti khi bia khi kan i hal hau. Member pawl zeihmanh maw rian fial lomi hei ti ko usih ti chinchin cu tam deuh kan ruah hau. A donghnak ah a tangmi cu kan fale ca le kanmah zong biakinn kan phak i kan fale zong biakinn kan phakpi hna i Pathian nih e nanmah caah ka hman ṭhan dingmi cheuhra cheukhat te hmaan tein cheuh cu te dah ti lo cun Jesuh Khrih hnu kan zul lai, a vailam tung kan pu ve lai ti awk zong khi um ti lo cu kan tuah ding hrim khi um ti lo. Cu i fale biakinn phakpi zong a huam lomi nu le pa he tlawmpal te ka lu fak deuh, ka cungpi deuh, ka mitku a vui lo ti hrawnghrang an hin cu um ko usih ti aa hne kho lomi nu le pa. Kan um rih sisi ahcun Jesuh Khrih nih a kan ti, nan nunnak nan sung lai, rawhralhnak ah nan phan lai ti kha Cathiang a ṭha tein a kan chimhmi si. Cheuhra cheukhat pe u law tiah i chimh a hau lengmang mi chungkhar kan um rih ahcun fa tampi ruah awk um. Cheuhra cheukhat thawng chim lengmang hi vai a nuam lo. Keimah zong nih cun a caan caan ahcun ka hei chim pah tawn i tutan cu ku sanga pa nih, senior pastor nih a kan timi cu ṭha tein atu na kan hnulei tan i mission nih an timi zali zong hi pastor nih kan thawh hmasa bik lai. An vun than in ziang hnih chungah kan thawh dih lai ti. Ziang hnih chung kan thawh dih lai. Mas pastor kan min hmu hmasa hna seh. Cun Children Ministry building hei ti bantuk chat khawng sadi chah cangmi kha mah zong kha tangka thawh a va um kho te men, mah zong kha pastor hmai kan sa lai a kan ti. Kanmah kha hmai kan kal chung lai a kan timi cu cipo batak in tha te kha bantuk thawh vo sa cheu ra cheu khat pun tha te vai a pe lomi pastor cu vai Pulpit cung in cheuhra cheukhat kong kan chim ti lai lo ti zong khi capo in khin a kan ti. Cucun hmai kan kal chung lai ti kha a kan kam e. Nihin tlawmpal te ka tet lai ka tim zong ka vun i ruat. Mai he kan nu nih a vun theih te lai he me he kha ti khan na chim he kanmah kan hmual pho lai hi mu tiah ka tin in hin rak ngaih cun a ka ti te lai ka theih ko. Kanmah le kanmah zong kha i hreng pah ve usih ka ti. Thawh ding um si cun pakhat zong. Kha pawl ṭukṭek kha dah ti lo cu vailam tung kan put ding mi khi um lo eh kanmah pawl hi maw thluachuah rel ding lawng ti khi Khrih nih a rian ṭuan kan ti ka ca tem innak zong ah tel ve timi kan tem in ding mi zong um ti lo. Cu tikah Pathian hmai khah ding khi si lo. Kan fale ca thluachuah zong khi va i ruahchan ngam tuk ding khi si lo. Thluachuah kan tim cu rumnak le fimnak le thiamnak khi si lo. Kan fale hi thinlung thlarau damnak hmu hna seh. An rum zong a rum lo zong an sifa zong ah an nun chung hi rak i lawm ve hna seh ti khi kan fale ca thluachuah ngan bik ah kan hmuh mi si cu maw. Khi zong khi khat tuk tek tete tal kan in hek ve lo kan temh ve lo si ahcun Bawipa ka fale hi thluachuahnak pe hna lo taksa thinlung thlarau damnak pe ko hna tiah thluachuah zong khi hal ngam ding zong khi dawh kan si lo cu ngaingai tiah cun ruah mat ahcun maw zeidah kan temh innak pakhat hmanh a um lo mipi cu kan fale ca zong a ṭhatnak cu zeidah kanmah zong kan va i ruahchan ngam lai kan i ruahchan ngam ding pakhat hmanh a um lo cu ta. Nu le pa hna Khrih caah kan inn mi pakhat tal um maw zeidah ka inn ve lai ka tuar ve lai ti hi check ṭhan hna usih. A bik in rianṭuantu thar hna keimah sin zong in maw pastor te sin zong in maw a dangdang sin zong in maw rianṭuan ṭi hoi zong sin zong in maw lungfahnak nan in tikah ngaihchiatnak nan in tikah thangchiatnak nan in tikah mei hi hi ka vailam tung a si tin lunglawm tein Paul nih zei bantuk thil a rat zongah Khrih thawngin ka tuah khawh ko hna a ti bantuk in khan kan nih zong zei bantuk kan hmaika a rami paoh hi kan vailam tung a si tiah lunglawm tein kalpi khawh i zuam hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna si. Pathian nih chuan pe ko hna seh.